Hako hot ejon bo takun kesar dulu. Laso wo takun aphan wo tuman rico busi hoglo. Oh, saru mai no doan. Ladak wang pet thamในห้องใหญ่หลงเนี่ยหนังตุ้มมาพานไอสอนสัญญาลำนังกระทันจีโดลาสีกะโตกะเวตาลาดักในห้องใหญ่หลงวังเป็ดท่า An ke wo tumta wang pet si haladak takun rico lo che tong dam renti lo. Takun rico aphan ka che tong dam haladak thing pia rong long. Che pa mai pet pat si ing hong prong prang lo. Takun na bang lahaya wo tum phan ulo. Osomaratum neke sa tang lo lasi nang tum nipan nang rap nang pununti. Ajo apo hem ti hum ri rep lo wo tum an ta. La pen la tum haladak beng tar lo ka bang pen khat lo ajo. Mali badu tita penap ke wo komen ke thanun ri kalite labang sori chu nang cho det pun tom pha. Thod adab li lo jedam thuli lo la pen beng tar lo ke thana lam si anotin ta ninge dun phan bo ile. Nang tum kato kawe setame wupu amen anke nang cukbo la pen wupu amen kali tum than anke nang cucelu lasi to nang manang che than et tha. Ake ai nili men ke beng tar lok pu lasi nili ke dam long po ma. Da damot. La penanga elemen ke mesereng kapo lasi dam long po bo ke ai. Basi kado kawi tum anta dam lo. La pen ke laso atakun ta kanjat bor I bor amat chai nong akiti si ke chodam si chodam bor I bor al. La pan si jit kok lo. Dumi thak me kardom. Masap so arju ikta cabang alam. Miserengka tang ho beng tarlok lai hui tum busitame bong tong wa tum sitame wo amen lo po wai phi sitame hala so ho richo phan ka chepa jogi la bangso takuna phan kichu ka chepa jogi pusi tum ba che than lo la pen chepa jog tun lo ke bon sitame la da ke kading o etet lo mane video abang mate lam warjana bang kasilam apor lam de korma tasi nang litum phan ya ik bu si ning thelo la se ni lam the kang ton ik lo kardon